Sua Eminénsia Kardeál Dom Virgílio do Carmo da Silva, SDB, sei apoiu Vatikanu ativu, bainhira Vatikanu presiza nia tulun. Kardeál Dom Virgílio do Carmo da Silva, SDB, hateten ida-ne'e durante konferénsia imprensa iha salaun VIP Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, Comoro, Dili, segunda-feira semana ne'e. Primeiru kolaboradores Amu Papa nian. Ne'e katak, maski hela dook iha ne'e, maibé nafatin nakloke atu kolabora, fó apoiu ba servisu oioin ne'ebé husi Vatikanu. Kuandu Amu Papa presiza ami-nia apoiu, prontu nafatin atu fó apoiu. Liuliu saida, apoiu ba kedas ida de'it. Atu kontinua haburas, hametin, haklaken Maromak nia liafuan iha ita-nia rai doben Timor-Leste nian. Ne'e duni, knaar ba kardeál nian la'ós ba fó, liu atu fó apoiu ne'ebé mais direta ba ho servisu hamutuk ho ita-nia Santu Padre. Aleinde Kardeál Dom Virgílio do Carmo da Silva, SDB, hatutan, Timor-Leste primeira adota dokumentu fraternidade umanu iha kurríkulu nasionál. Reprezentante Vatikanu sei mai Timor-Leste semana oin atu inaugura anunsiatura no halo semináriu internasionál kona-ba fraternidade umana. Kardeál Dom Virgílio do Carmo da Silva, SDB, to'o iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato ho aviaun Aero Atlántico, tuku 7 liu minutu 5 dadeer. Kuaze sarani rihun ba rihun hamriik nakonu iha dalan hodi simu ho ksolok no bensaun husi Kardeál Dom Virgílio do Carmo da Silva, SDB. Entretantu, tuir oráriu misa ba agradesimentu ba Sua Eminénsia Dom Virgílio do Carmo da Silva, SDB, sei hala'o iha Tasi Tolu iha oras tuku 3 liu minutu 30 lokraik. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.